2, 3, 4, 5, 6 punte e 1, 2, 3, 4, torno, base, 7 e 1, 2, 3, time break normale due volte e 1, 2, 3, 4, 5, 6, torno, base e 1, 2, 3, time break con il giro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, base, 1, 2, 3, 5, 7, 8